Enggak itu. Kita makan ya. Kita makan sate kacang itu campur tuli ya sate kacang selera yuk nah tuh satu selera yuk satu selera dalam beli aja rekam ya. Iya. Hasil lagi itu. Sate kacang. Boleh dong. Sate kacang lah, sate kacang nih ya. Sate kacang. Sate kacang kan dulu. Kacang dulu. Nah, itu. Mau santetan dua aja, nggak santetan dua. Dulu sate syukur dan sate kacang. Hah? Sate kacang aja. Sate kacang aja. Mantap. Oh, kuahnya kuah kacang ya? Iya.
boleh. Inilah. Terkenalnya soleram ya, sate soleram.